Igitabo ca Mose ca kabiri citwa Kuvayo. Kuvayo igice ca mbere. Abisirayeli bagwirira muri Egiputa. Aya niyo mazina ya bene Isirayeli bagiye muri Egiputa bajanye na Yakobo. Umuntu wese ajana n'abo mu rugo rwiwe. Reyubeni na Simeyoni na Lewi na Yuda na Isakari na Zebuloni na Benyamini na Dani na Nafutali na Gadi na Asheri. Abantu bose bandurutse mu rura rwa Yakobo bari 70. Hakora Yosefu yari asanzwe ari muri Egiputa. Nuko Yosefu arapfa n'abo bavukana bose barapfa bo n'urunganwe rwose rw'ico gihe. Abisirayeli bararondoka baravyara cane baragwira baba igisata buzura ico gihugu. Farawo yikenga Abisirayeli bituma abagira abaja. Nuko muri Egiputa hima uwundi mwami atigeze kumenya ivya Yosefu. Maze abarira abantu biwe ati: Raba Abisirayeli bahindutse ihanga rituruta mu bwinshi, riturusha n'inkomezi. Enda tubaronderere inama y'ubwenge kugira ngo boye kugwira bakazohava bifatanya n'abansi bacu haramutse habaye intambara bakatugwanya bakava muri iki gihugu. Nuko babaha abo kubakebera ibikebere ngo babatwaze ituntu, babikoreze ibiremereye. Bubakira Farawo ibisagara vyitwa Pitomu na Ramusesi vy'ibigega. Ariko uko barushiriza kubatwaza ituntu, nabo niko barushiriza kugwira no kugasara. Nuko abanyegiputa karabarya mu nda kubw'Abisirayeli, bacuranguza Abisirayeli barabacumukuza, batuntuza imitima yabo kubwo kubakoresha ibikorwa bitamisha vyo mu rwondo no mu matafari n'ibikorwa vyose vyo mu ndimiro. Ivyo babakoresha vyose babacuranguza babacumukuza. Abakirizi bagerwa kuniga abana b'abahungu. Hariho abakirizi bakira Abaheburayokazi, umwe yitwa Shifura uwundi yitwa Puwa. Nuko umwami wa Egiputa arababarira ati: Nimwakira abagore b'Abaheburayo mwitegereze neza ikivutse, nihavuka umuhungu muze mwame mumuniga, ariko niyaba umukobwa mumureke. Ariko abo bakirizi bubaha Imana ntibagira nk'uko umwami wa Egiputa yabageze, bareka n'abana b'abahungu. Maze umwami wa Egiputa ahamagaza abo bakirizi arababaza ati: Ni iki catumye mukora mutyo mukareka abana b'abahungu? Abakirizi bishura Farawo bati: Nuko abagore b'Abaheburayo batamera nk'ab'Abanyegiputa, kuko banyarutsa bakavyara umwakirizi atarabashikira. Imana igirira neza abo bakirizi, iryo hanga rica riragwira riba igisata. Kandi kuko abo bakirizi bubashe Imana, ibaha uruvyaro. Farawo araheza abarira abantu biwe bose ati: Umuhungu wese azovuka muze mumute mu ruzi, ariko umukobwa mumureke.